Ishi video lakhi shipesü Sümi ipi akemiqo pelono ithipeni tsüpu ani. Sümi tsa kübang vekeu, Sümi Bible translation shipekelo ye Sü tsa kuchou paha vekeghenguno media lono kümza püshi kukho kirani kemu SLB no shiaghi na, Sümi Hoho no shiaghi na mu, akiye ithulu moke kutolo Sü moto küka sülo amoe. Ike tighenguno Sümi Mchomi Alayemi amqo lakhi no kaku ye pesü hipau phurüsülo, eno kaku hipau ye pe ithalu kepu shi amoe. Ipi akumcho ke ye pesü SLB no lau tsüpuai. Tighenguno Sümi kimiye chekemi eno Sümi akichi shekupuno Sümi tsa ye xaghi mayesa. Ipi keu lo ani keghenguno nongu qo pelono ado kitila ghengu ngo püzü SLB no ukho kichile tipau kheju aghi penike ino nongu khunju ani. Sümi no aküka tsüpepa akeu ye SLB no aküka tsüpepa ani. Sümi tsa iqilo, Sümi tsa shemla lo ipi. Sümi pelono Sümi tsa ikolu peni Sümi tsa ikomqo ipi khakhipe pani. Eno Bible translation no ye English lo kiu aghi keno Sü tsau no pepidesü tsülo. Eno pepidesü tsükeu tipau no Sümi aphulomi kümtsü pelono agha kiqishi Sümi tsau no philu pelo ipi aküka tsüpani. Sümi no ampe akhe shou pichekeu tsa ishi Sümi translators qo no Sümi tsa pepa haveni, eno Sümi tsa iqi pideveni, eno pichekeu tsa ye khiveni. Tighenguno pichekeu tsa thoye pichelo. Kughengu tiqheli hitoto hilo pichepu ishi no akithe kütau piu veni kesha. Akithe iqi pheghi takemu pichekeu no khiveno akithe kütau iloghi ye te Sümi ye kübang vapütsa. Tighenguno pichekeu tsa thoye ntsa ke ntsa kumo ke ipi kelo. Kütami no hiye, kütami shaye tsa ke ipi aghi namu, nno ntsa ke ipi loye tavano shi. Tighenguno Hindi miqo ghi hospital ipi keu pano tsau ye ashpatal ipi cheni ke ntsa ipi tileno hepholu veno, English lono hepholu veno pano tsa shive. Angraji, English ipi keu pano Angraji ipi cheni. Ike tito ike shoe. School ipi pano SKUL, school ipi cheni. Hindi mi ye. Nighi kukusha ghamu ntsa lo iqi kideluve ipi akeu ye, pano no sona ipi namu no shuna ke ningu ye hiye ntsa ke ipi luma sa ke tono, hamle mesho ishi, hamle shuna shi, highi atsüpeku. Kiki pe ani keno tiku chokcho shi pekepu. Ipi inahu no ishi kübang amoni keghenguno feeding read back. Ipi akeu no reading feedback lono hipaqo shikitheve tsa ye alo ipi ke shikitheve kea ye atsa lukile kea ye ishi küpüna amoni tsa. Ikemu nino kushiva la shiva nigho ipi keghenguno he küpüna lani. Hami officers ighono stubborn shipüzü, nye kijemi keku, igho keku, ipi keu ghola lono, panongu hi translator qo drive shike, tishi kümsülani. Tighenguno, tishi kepu kumo, akijeu shi aghi namu, noghi Sümi ke. Ikemu Sümi akhu aqo no kupengela, tipe masa thun, noghi khitohi kumo lo kahave nani shi, oghono otsa lono shipüsave tsüno weveye aungusü ke. O tikukuaghi aungusü shi nani ke. Tighenguno noghi shasha hi kutolo shimo kepu, khu shaghi lo, alo sike. Nye Sümi kichimi kikilo no peni. Eno hiye mchomunu keu kümza pishikeghi atsa lukile moke, noghi Sümi, eno hi kha akemi, Sümi asale asale anike, noghi tipau gholo lakhi ke, eno Sümi ke. Tighenguno, Sümi tsa ye paha kevilo. Eno Sümi ye apasü lono ku picheghi kelo, ntsa ke ntsa kumo kepikelo, ntsa pütsa keghenguno picheghi. No ipekighi thino Sümi tsa shimo vene shino, ni ipekighi thino Sümi tsa shimo vene shino. Tighenguno, nina picheghi keu ye isü no piso ipu tsüpu, ipu no piso itsüpu, ino nipu tsüpu, nipu no atilimi, itilimi qoghi, itehi tipaqo peni. Tighenguno, Sümi tsa ye paha tsü kevilo ipi khunjua. Timiqo no pikeu no Bible hipau ye akimthe ipi. Yes, akimthe holy book. Ikemu Greek tsa lono pikeu ye Babylon. Ipi akeu Babylon. Ipi akeu ye kaku ipi picheni. Eno bibliography ipi akeu ye kaku jeli pekumuqo no akimiji lakhi lo one subject. Tishive keu pesü picheni. Tighenguno highi kaku ke. Eno timi no pekumuqo keu ke. Hinguno azhou hi Bible lo iloghimo keu kije kumola khani, ningu kümtsü no ithani, epistles wu je khani, maye apocryphas wu je khani. Ikemu tipaqo pesü holy book ipi mlana achene. Ipu holy book ipi vekeu ye thakütsüghü thakimthe vekeu. Ike tipau lo ni Sümi tsa uno, ni za tsa uno, nina ithi kepu ghola uno, pepidesü tsülo, eno nina piche keu tho, pitsülo, ipi khuke, ikemu pepide akemiqo no, pano regime lo ye pano gho ipi keto yu shiva ke ghenguno no, hipau ye Sümi tsa shimla vai. Ipi aqo no, eno Sümi kichimi, layemqo no hipau piluani. Kughengu hipau lo ighono kümsü kepu akeu ye, akihe do lakhi laghi aje kütüta. Genesis akihe do 14. Ajo 4 lono, Chedorlaomer, ipi ani CHADORLOAMER. Chedorlaomer. Eno ajo 5 lo ye Kedorlaomer. Timi lakhi jeghi kini ithulu. KHADORLOAMER. Verse 4 lono Chedorlaomer. Ike English tsa le pane ke. Ikemu ni Sümi tsa le che. Te khilemu khe ipi mlai. Ike tighenguno Kedorlaomer ipi no pa hi ajo 5 lo akeu no Sümi tsa eno Sümi no ithi kepu ghola uno kecho. Book titles. English tsa likhi no pine pi pisüvü va. Ishamaye book title ghi Genesis, Exodus, Leviticus, Number, Deuteronomy ipi akeqo ye kushiye bothu bo ipe kulu Levimi ipi pisüvü vepüzü. Ito ye hu New Testament leye. New Testament leye, Rome mi, Philippia mi, Ephesia mi, ipi ishi kuveni kea. Sümi no kughola lono ithi kepu keno tipau ghola lono Philippian F lono pekepu, Ephesian AF ipi yekepu, Rome mi ipi akeu Rome mi ipi kepu kumoe. Hipaqo eno Act of Apostle ipi akeu ye akümlami ipi pepde kepu, wovekeu Bible lono apostolo ipi papani. Kemu apostolo no panongu ampeu, ikemu Act ye akümla ke. Tighenguno itehi ye akümlami ipi pepde kepu, ike tono apostolomi ipi kepu kumoe. highi. Maye Corinthia ipi na pa ke o ke. Pana Greek mighi, pana Greek mighi lo Corinth ipi akeu ghi KORNTH ke. Corinth. Ike thono Corinth kumoe. CO, Sümi ye, C ye, C gholo ye, H no pape mo kele ye, atsa ipi aghi moe. Hipaqo akushopu kümsülu masa. Eno C ye khaghi no in no pighi, timi kümtsü no pighi. C ngo K küma ye English ngo Sümtsa küma dolo new pronunciation kiqi lono ipeghi kea ghenguno K shipesü lo ipuju paha. Ipu hipado ye akushopu C shiva kike ite ye Bible akithe ipeghi kelo khaghi itimi lakhi no Achan, Achan ipi phaghi Achan. Ike Achan, Zacharia, Zacharia ipi phaghi Zakaria. Hito ike ye Malachi, Malachi, Malachi. Kushi lepi mono shi, Sümtsa no pepde lepi kele ye, kishipu English aye kushi ne pepde ani kea, English pene aye pepde kevelo. Ipu kati khivelo, English uno pe ani ke. Ikemu Sümtsa uno phinya na ani ke, uno Sümtsa pepde lepi ke. Emo Sayeshi, Sayeshi ipi akeu ye Asayeli lo shi. Pa ye domestic animal no shi camel ye, ut ye. Ike ningu Indian ke ut no shi. Ut ye domestic animal ke thono Asayeshi kumoe. Ike hipa, hito yoko ye shimo kepu. Mo khughuthi ngo mumbu thikima khe kütüta tono pa ajeno. Ite hiye Bible lono khughuthi ikhiva kike, itimi qo ye khughuthi kuto kela ithimana so. Google search no ju. Akhe shuani, khughuthi no u variety. Ike hamna kuhu no pithani, hamna mzu no anhela no pithani kemu, ka khughuthi, khughuthi. Athino, kisha no fig ngo sycamore kuma athoni kea. Küma ye aje kütüta eno aboghi kütüta. Tighenguno khughuthi no khughuthi, eno mbuthi no mbuthi, ishi peithama sanani. Maye atsü ngo sher küma ye atho kesha, atsü no timi kila atsü nje aghatsü, ijo atsü ye akushopu aghala ani shi. Ye timi ye ghila na gha ta nu, Kweta gha ta, Jackal gha ta, ma fox gha ta nu. Eke Jisü ampi kichino matha khe do tacha jomkulo. Sher ye atu keni. Kungu ghau ghi apusani. Ipi. Ikeno kisheno atsü ye atu keni pini kya pewe. Tishi pikevilo. Ipu ka sher no sher, atsü no atsü. Varieties no huji je khani ke atho ke ipi mla ke. Species hu je api pe pi, khilemu pimla ke. Species no kütüta keu hu je hi atho tho to yem ajeu no kütüta ke. Khilemu lakhi, lakhi lo convert shikeplo. Ipi no khunju pa ke. Khunju amu khilemu nitsa lune shamu. Tighenguno Sümi ye Bible akithe pe pu pemla vai. Tighenguno literature no hipau ju debate lo. Sümi hongo literature no chasü thuvai. Ipi no khunju ani. Iye, wovekeu mkupdi mpe ju mkhilo. Amlo kikhishi, panongu Sümi hono no, nongu kümtsa puno ju kidelo, ipi kela Kohima no, na atsü no shini ba ju ye, panongu guidance, panongu advice no shini shikena we. Iu panongu no, he ka ku shiva jela shiva. Ye shaha kula ghi mke ke, panongu no tsicheni, panongu no jecheni, kümsü jela lite, tehe translator no ko ye, timi tipana no athaba tseni awati. Tighenguno patsa lo mojele shimla vena awati. Nye tiship nani. Ningu mjomu ko tiship ani. Tighenguno alo sani. Eno nongu ye nongu khlo no Sümi paha veni sheno. Sümi tsa ye nongu no pinheve tsüni sheno. Aungu süshi nani kene. Tighenguno aungu süshi pe moni ye. Hipaqo tsa pani. Sümi aichi shokuno. Kaku hipau ye pemla vai. Iva kya uno kaku hipa khive masa. Ipi keu lo ani kene. English uno Moses ipi ne pike English mino kutsa sheno. Egypt mino kutsa no shi. Musa, ipi kusa no shi, ike Musa ye Moshe, ipi kusa no shi, ikemu Arab mi ye ghile ike Arab no Musa, ipi cheni MUSA, itono Moses ipi chemu yo, Musa ipi cheni ke, Maria ipi cheni ke na, pano ye, nongu Greek lo, Hebrew lo ju, pano Maria itono Mary kumo ke, Maria. Khaghi America no, nyeghi lo, ighi kelo, pano lo, i origin of the term lo jupüzü, pepu de pa zanjono tsüngumi cholimi akuchokuno Maria, Johan. Ike nongu kakulo ju, Johan, ipi akeu ye, mzümi shei Johan, ipi yepe panike tono Johan, ipi, ike tono khilemu John ipi amoe. Tighenguno atsa hipaqo ye tomo eno he proper noun kiva. Panano pichekeu tho pimayesa. Kughengu hiye ayeghi universal ke. Tighenguno English nana kuku pe ampana translation no shi. English na Greek lono Hebrew no translation shi peno shi. Ike English na pichekeu tho pine pa, Sümi ngo English kuma, English aghi jauno Sümi aghi shino, kumono shi. Sümi Sümi shila ntsani, English pana mshila, pana tsani je kishipu nye English no ku picheni na ti pine pi, I, N, O, V la, I pine na, hito yoko, he kono shipumtsu, atsa tokha. Babel qo kighe, ipi ate asüchemu Babel qo ghe ki. Ye hito yu ye atsa tokha no shi. Ye nivilo velami, ipi hito yu velami ye, khetsü heli kina ina kha, atsa la kina ina kha velo atsü, ndono timi kukhu ina kha velo atsü mo. Ike tauno tishi velami, ipi ni address ke pukumo no shi, teta atsü pukumo. O, pimi hami, ashi hami shino. Pimi mojemi aka pimi mojemi tono ashi hami shino. Pimi hami no ku atsa kea. Ke ghili shi. Ya. Mthamu ithi kemi ghili shino o pi ka kupuzu tishi henbi. Ike tono ke ghili shi do ikhi ye te sümtsa pugho thadan ke. Te Jisü no, Jisü kichi ampeu lono pikhikeu tsa ke. Eno nguhi azübo kughenamiqo, nongu Judamiqo, Farishimiqo, Sadusimiqo oi. Nongu ye mthamu ithi kemi ghili shighi aphinhemgha, chize bobo pu, timi pela putono nongu jithulu kela, nongu atsüne tomiqo kena oi ipene, nongu address pene, akishe nongu tsüpene shishene. Ishi hi nongu kighi ghi tipau ghola ghi mtha shi, keghili shi kemu gholo, nongu pe ake pi. Keghili shi pi kepu ka, mthamu ithi kemu ghili shi pi. Kishi shi kemu pi. Mthamu ithi kemu ghili shi ghi pana hani pi. Ike tono keghili shi hi atsa ipe mu ye, tishi pi kevilo. Maye atsa jeli kümza pkhani kemu, nongu eno ningu no ado kümza pkugha ighiva kemu, Bible hipau ipeghi kemtsa eno ipeghi mpino reading feedback apilono kümza pkugha ighi kemu, shishoi, stubborn, ishi Bible translators, translation shikemqo ye, kushikeghenguno no kumamo kea. Ye nongu ghi timeno shi ke, kaküm, ye akwa hono ku pengela, eno ipunumi pilono, eno ipughi punumi pilono, Sümi ye sütsa picheke. Ike sütsa ye paha moe. Ipike kusha ano shi. Ike tono, nongu ipe kighi thino Sümi paha vepüzü, emu Julepi Academy lo phi akemi ngo Bible küma ighono küthü pepe va ke. Ishema Sunday school lono hipau peithunya shangelo eno pe angelo. Panongu kighi thimqo interview lo kushivenja Bible lono ishi epe panike ipeno ighini. Hulauno Academy lono tikumo kike. Akuso felshina. Hiye Sümi kütsave keu ye translator qo no Sümi kütsavai. Ipi nani ke, tighenguno. Sümi mchomqo ye, Sümi alai yemqo ye, amlo thimo kütü. Tighenguno Sümi tsa kha küma sa. Tihi pekide Bible pepide kemu kono kuku alo sagilo. Ika akhe tsügho lo sivekeu ye ko amkumoe. Pisa ithulu kitheve nani. Kemu Sümtsa uno pahave kahave nani. Eno Sümtsa pahave kithiu ye. Tiye ide ighi move nani. Eno tipau kighide nye kela tikheli wove nani. Wove keu khaghi Anderson ghulo kila no Bible pepdes kela Mathi atsa kiviu akehedo tsünla. Jisü no alupi anagho bongo aghibo küma kimighi tsai. Kughengu anagho bongo aghibo küma ye kujule nakshi. Ikemu alupi ikhi ye kalupi alupi anakshi. Tighenguno mention shikeu Jisü no miji bekeu ye alupi anagho bo ipi. Ikele Bible akiniu pepide kele anagho bo ikhi vepu alupi ikhi süve. Ike rushes shiaghi lo, taris shiaghi lo, weights shiaghi lo. Tile no kümza pa ajeli khani nakshi. Ike alupi anagho bo ipi ye Jisü no miji keu kecho. Tighenguno alo ye alupi alupi anakshi. Jisü pesü Alhou no ishi pe. Akighi pinu. Johan atsa kiviu akehedo 3 ajo 16 lo. Kughengu Alhou no ayeghi lomi kimiye keghenguno. Panu akighi pi pesü tse. Thilinu kumoe. Inahu Alhou no atsa yeghi lhokelo timi lhoni kelo ningu lholono timi lhoni ipike thili kumono shi. Trinity küthümpi. Tipa thiu Genesis akehedo 6 lo. Alhou no liqo no ayeghi lomi loi. Eno tile no punu kemiqo ye Giant, Nephilim, English lo ye. Ike Giant ke sübosa, aghuqo ke, teno ngolo kha auvane, ishi pepani. Alhou no liqo inahu no acheno shi, kungu mkheto nyeghono no Jisü ishe ke akighi pishi. Eno pa ye Alhou. Johan akehedo 1 ajo 1. Inahu abo thuna atsa hu no Alhou ghola atsa hu no Alhou we. Akehedo 1 ajo 14, tina ashishe no ayeghi lo ipi. Ishi aji ishi puna thilinu nja. Thilinu tete sorry kusuke. Ishi Bible shipüsa kevilo. Akuzopa atsa pugho thakha pu zatsü yepeu aye, aza kütsü aye kipeu ipinipi zatsü yepeu likhi no pu ike ishi atsa pugho thakha pikhamla ihulo mulo. Ike tauno Bible hipau ye, kaku hipau ye phimla va ke auno Bible hipau khive akilo. Inahu ye tomo ipike kuno tomo vekea English mna pano business ghenguno khije hi kumola iqi atsüni. Sümghi business shuva. Sümghi ES shitse puno ngove kemtsa kumlau mo keghenguno translation lo ilove cheni kesha. Nonghi commission service ye translation kesha. Hiye shimo kepu. English na khije khije ipe tolo. Khilam Sümi ye version shikepu kumo. Eno kuchou kuchou sa ye timi Muslim qo ye Quran ye even dot chok sughi ikilimi pikena ishi tolo. Muslim qo ye ma Hindu mighi Gita, Mahabharata, Vedas, lakhi mkilche momu ipu kushike auno Christian mi eno Sümi ye alhokuthu English na version ipe kemtsa kilima sakya. Hipaqo shikevilo ipi hi pilani eno hipau pesü ningu ye mchomqo ye SLB na lau tsüpu ani. Hiye küpüna luva academy ngo o akuho kuma küpüna luva. Hipau jukudevetsü lo ipi aketsüpu va ke Sümiqo vilo adokitila iqo igha ngo tsaghi lo ipi nongu khunjuani.